Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Биазырты Стелла базонгӕ цыбыртӕй абон рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. 2006 азы инвестицион программӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл уынаффӕ цыд президент Гаглойты Аланимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиӕгады бюджетон фӕрӕзты ӕргом ӕмӕ нысанмӕздӕхт пайда парламент ӕрдзырдтой ацы законы проектмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыныл. Иумиаг хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта фӕсчъылдым чи кусы, уыдоны. Президент Гаглойты Аланӕн кусӕгон фембӕлд уыд хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕтимӕ. Фембӕлды ма хайад райстой арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатӕн коммуналон хӕдзарады министр Цоциты Зауыр ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстройинвест-ы къухдариуӕггӕнӕг Козаты Алан. Ӕрдзырдтой республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕдыл, стӕй ма ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл дӕр. Фембӕлды дзырд цыд уавӕр ӕрсабыр кӕныны ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстрой-Инвест-ы хӕс бафидыны мадзӕлтты, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фарстыты фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахатыд, цӕмӕй йӕм бавдисой лӕмбынӕг информаци. Хъотайты Сӕрмӕт фехъусын кодта паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстрой-Инвест-ы финансон-хӕдзарадон архайды анализы хатдзӕгты фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ президенты хӕслӕвӕрд сыххӕст кӕныны нысанӕн фембӕлдтытӕ уыд арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министрады, фӕндагон арӕзтады комитеты минӕвӕрттимӕ ӕмӕ куыстуаты къухдариӕгадимӕ. Анализ рабӕрӕг кодта, фӕстаг 10 азы сывзӕргӕ хӕстыл баст уавӕр критикон кӕй у, уый. Эти долги скопились не сегодня и не вчера, они скопились уже более чем 10 лет. Это идет и как снежный ком нарастают и нарастают. Основная проблема на сегодняшний день – это задолженность по заработной плате, которая есть у предприятия перед своими сотрудниками, а также неисполнение договорных обязательств перед своими контрагентами. Вот. Также у предприятия есть значительные долги перед государственным бюджетом, это и по отчислениям налогов, и по отчислениям в социальный фонд. Гаглойты Алан фембӕлды хайадисджыты хъусдард аздӕхта куыстуаты системон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ сӕрмагонд ахаст аздахын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уымӕ. Уый бахӕс кодта, цӕмӕй арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министрады кӕнӕ профилон парламентон комитеты фӕзуаты депутатты ӕмӕ фӕндагон арӕзтады комитеты минӕвӕртты хайадистӕй организацигонд ӕрцӕуа иумиаг куыст конкретон фӕндтӕ рахӕссыны нысанӕн. Здесь надо будет принимать определенные решения, он так продолжаться уже не может. Поэтому отдельно и пригласите в том числе и комитет дорожного строительства. Мы со своей стороны тогда по мере готовности соберемся и надо принимать. Конечно, ситуация непростая. Арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатӕн-коммуналон хӕдзарады министр Цоциты Зауыр фехъусын кодта 2006 азы инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы паддзахадон бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ сӕ тыхы куы бацыдысты, уӕд уый фӕстӕ министрад ӕрӕвнӕлдта проектон куыстытӕ активонӕй ӕххӕст кӕнынмӕ. Министерство строительства начало подписывать контракты с проектными организациями. Они уже приступили к работе. К нам на этой неделе едут специалисты по проведению изыскательских работ. У нас проектирование уже активными темпами ведется по вашему поручению. Упор сделан на дорогу Ванат-Хоце, это дорога к святилищу Джер. Ацы аз ма сӕйраг объект уыдзӕн горӕт Къуайсайы нуазыны донӕй сифтонг кӕнын. Министр куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрды ис ацы аз донуадзыны сӕйраг хахх саразын. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн горӕты нуазыны донӕй сифтонг кӕнынӕн. 2007 азы та объект ифтонг ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фильтртӕй ӕмӕ йӕ сӕмбонд кӕндзысты. Социты Зауыр сӕрмагонд ӕрдзырдта йӕ арӕзтад кӕронмӕ кӕмӕн нӕ бахӕццӕ, уыцы объекты арӕзтадӕн финансон фӕрӕзтӕ хицӕн кӕныны фӕдыл. Уыдон нымӕцы паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстрой-Инвест-ы. проекттӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ куыст конд цӕуы подрядон организацитӕн фӕрӕзтӕ оперативонӕй рахицӕн кӕныны фӕдыл, кӕд сӕ ныридӕгӕн дӕр сыххӕст кодтой куыстытӕн сӕ фылдӕр хай. Сейчас идет оформление окончательной документации и в скорейшем времени будут начать, ну, начнем доводить финансовые средства до подрядчика. То есть в этом плане у нас проблем нет? Нет, работа идет, просто нужно время, маленькое время, мы все это доведем до логического конца. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан профилон куыстуӕттӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ куыст дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕной ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл ӕппӕт нывӕзтытӕ ӕххӕст кӕной афоныл ӕмӕ ӕппӕт гуырахстӕй. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Туаты Давид, Тататы Оксана, информацион рауагъд абон. Ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мисси хӕст кӕнынц, канд хӕсты быдыры чи тох кӕны, уыдон нӕ, фӕлӕ ма фӕсчъылдымы чи кусы, уыдон дӕр. Президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ гуманитарон ӕххуыс рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ чи ласы, уыдонӕй иу къорды. Президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ ӕмӕ шофыртӕй хӕрзаудӕн ӕххуыс хӕсты раззаг хахмӕ чи ласы, уыдонӕй иу къорды. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта хорзӕхджын чи рцыд, уыдонӕн се хсар ӕмӕ иумиаг хъуыддагмӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссынц, уый тыххӕй. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Джиоты Алан хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Алчидӕр ӕй зоны, сыппӕрӕм фӕнджӕм аз уже ссыдис ашы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕ. Мӕджы хицауад дӕр, депутаттӕ дӕр, не мбӕстӕгтӕ дӕр йӕ бон кӕмӕн куыд у, афтӕ сӕ хайбавӕрд кӕнын чи ӕххуыс кӕнын чи лӕппутӕ хӕстӕн фронт. Ӕмӕ ашы хъуыддаджы мидӕг сымах дӕр уӕ хайбавӕрд аразут. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй чидӕриддӕр иумиаг хъуыддаджы йӕхи равдисын байдайы, йӕ сунт фӕдаргъ кӕнын байдайы, йӕхицӕн ӕй хӕсыл банымайын байдайы. Ӕз дӕр ашы хъуыддаджы хъуамӕ хайад райсон мӕ хъуыддаг фенчондӕр кӕнын. Ӕвдонӕй стут сымах дӕр. Ӕмӕ фӕзырдтам, цӕмӕй уӕ цӕстытӕм дӕр уын бакӕсӕм, бузныг дӕр уын зӕгъӕм ӕмӕ уын кад дӕр скӕнӕм. Сӕ активон куысты тыххӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны Кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Биазырты Инал, Тедеты Руслан ӕмӕ Кокойты Марат. Сӕ хъӕбатырдзинад фӕбӕрӕг вӕййы фӕндаджы алы километрты ӕмӕ алы хӕстон хӕсы дӕр. Уӕззау маршрутты сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты продукттӕ, дон ӕмӕ ӕндӕр хӕрзаудӕн ӕххуыс ласын шофыртӕн ӕрмӕст сӕ куыст нӕ, фӕлӕ ма сӕ хӕс дӕр. Се фсымӕртимӕ, сӕ лӕппутимӕ фӕфыдӕбон кодтой. Ӕвдонимӕ сӕ размӕ кӕрӕдзи хорздзинад куыд хъусат, ахӕм Нӕхицӕй йӕ дзурӕн мах дӕр фӕсесӕм, иумӕ дӕр ӕрсыдыстӕм, иумӕ дӕр дӕр ничего нӕ, фӕлӕ хъӕугӕ хъуыддаг у, ӕндӕр бирӕ хайадджытӕ ис уый тыххӕй. Уыдӕн иумӕ, фӕлӕ фӕстӕмӕ Соппагъуыдимӕ чундӕр вӕййы ӕмӕ фӕстӕмӕ мохӕддӕр тохтӕр-иу, фӕлӕ фӕстӕмӕ та фидормӕ рауадзут. Паддзахады сӕргълӕууӕг лӕмбынӕг хъусдард здахы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕм. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдон дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн сӕ куыстӕн ӕмӕ хӕстон лӕггадӕн сын кӕй скад кодтой, уый тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, дарддӕр дӕр сӕ разылӕууӕг хӕстӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты цӕсгомджынӕй. Кокойты Анжела, Чертхъоты Регина, информацион рауагъд абон. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиӕгадӕн баххуыс кӕныны фӕдыл законы проектмӕ хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Сӕ сӕйраг нысан у ӕргомдзинад ӕмӕ финансон фӕрӕзтӕй нысанмӕздӕхтӕй пайда кӕнын. Экономикӕ, чысыл амалиӕгад ӕмӕ хъӕуынхӕдзарады парламентон комитеты рабадты ӕрдзырдтой бахӕсгӕ ивындзинӕдтыл. Дискусситы фӕстӕ рахастӕуыд фӕндон, ӕппӕт фиппаинӕгтӕ бахынцгӕйӕ проектыл ногӕй бакусын. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы ӕрмӕджы. Парламенты абон ногӕй уынаффӕ цыд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзтӕн паддзахадон ӕххуысы фӕдыл сноггонд законы проекты фӕдыл. Экономикӕ чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты рабадт уагъд ӕрцыд Къуезерты Арсены къухдариуӕгадӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгад ӕрмӕст экономикӕйы иу хай нӕу, фӕлӕ йӕ бындур. Уымӕн ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕ кусынц ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр, рауагъдӕй суанг цардуагон лӕггӕдты онг дӕр. Ног законы проекты нысаниуӕг у амалиуӕггӕнджыты Амалиуӕггӕнджытӕн дарддӕр дӕр сӕ амалиуӕгад фӕфылдӕр кӕныны нысанӕн фӕрӕзтӕ райсынӕн фадат раттын. Сноггонд хъӕппӕрисы сӕйраг нысан у ӕргомдзинад ӕмӕ райсгӕ фӕрӕзтӕй ӕрмӕстдӕр нысанмӕздӕхтӕй пайда кӕнын, цӕмӕй ӕххуыс ӕцӕгӕйдӕр фӕхӕццӕ уа, чи йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонмӕ. Абон ацы проект закъона тынг ахсджиаг у. Абоны бон уже рӕстӕг дӕр цӕры. Уымӕн ӕмӕ зӕххы куыст чи кӕны, сельский хозяйство куыст чи кӕны, уымӕн ӕмӕ раздӕр дӕр афтӕ поэтапно первый очередь ауагътам хӕдон бизнес-плантӕ. Ӕркӕсӕм мӕнӕ лӕмбынӕг нӕ рахӕссӕм. Комитеты рабадты хайад райстой Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт ӕмӕ Хуссар Ирыстоны акционерон ӕфснайӕн банчы сӕрдар Болататы Алана. Банчы ӕмӕ министрады рдыгӕй раразмӕгонд ӕрцыдысты конкретон фӕндтӕ. Дискусситы кӕронбӕттӕны рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй проектыл ногӕй бакусой фиппаинӕгтӕ бахынцгӕйӕ. Уый фӕстӕ ацы фарст раразмӕгонд ӕрцӕудзӕн парламенты президиумы рабадтмӕ. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Хъӕбатырӕй фӕмард тохы быдыры. Абон йӕ фӕстаг фӕндагыл фӕндараст кодтой Зассеты Аланы. Уый бирӕ рӕстӕг нымад цыд ӕбӕрӕг сӕфтыл. Агуырдтой йӕ бинонтӕ, ӕмгӕрттӕ, хӕстон ӕмбӕлттӕ. Алчидӕр йӕ мидзӕрдӕйы ныфс ӕвӕрдта, Алан сӕрӕгасӕй кӕй разындзӕн. Фӕлӕ, хъыгагӕн, хъысмӕтӕн йӕхи фӕндӕгтӕ ис. Хъӕбатыр хӕстонӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй Зассеты Алан йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Зассеты Аланӕн. Уый хъӕбатырӕй йӕ хӕстон хӕсы хӕсгӕнгӕ фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Алан дзӕвгар рӕстӕджы нымад цыд ӕбӕрӕг сӕфтыл райгуырӕн бӕстӕмӕ йын йӕ мӕрдон буар ӕрласын бантыст ӕрмӕстдӕр ныр. Ӕдзард хӕстоны йӕ фӕстаг фӕндагыл фӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, республикӕйы цӕрджытӕ, йӕ хиуӕттӕ, йе мгӕрттӕ, кӕимӕ службӕ кодта, уыдон, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметов. Алан уыд хорз фыдӕмгар, хӕстон ӕмӕ ӕцӕг патриот слӕд райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕ хъахъхъӕныны сӕрыл ӕмӕ кӕронмӕ сӕххӕст кодта йӕ хӕстон хӕс. Уегъдау уӕлахиз уӕд, уӕлӕггад бирӕ. Хъыгагӕн, Ирыстон йе зог у сӕссыгӕй. Афтӕ бон носӕн байдайы, ӕджы зиан ма уа. Мӕ ног фӕлтӕр бынтон ӕвзӕнгтӕ ӕнӕрӕстӕджы нӕ сурӕй сӕ ӕнусон бынатмӕ кӕй ссӕуынц, Ирыстоны махӕн нӕ гыццыл ӕхсӕнады мидӕг уый стыр дудгӕбон у, стыр зын уавӕр у. Уӕлдайдӕр та мӕн абон сты зианы стӕм. Мӕн абон лӕггад кӕнынмӕ кӕм ӕрбацыдыстут сымах. Куы нӕ зонай ӕрдӕг азӕй фылдӕр, дӕ мӕгуыр ӕфсымӕр, де кӕстӕр цы хабарыл ӕрцыди, куыд у, кӕм и, уымӕй зындӕр цы ис, иу ахӕм рыст вӕййын байдайы ноджы. Куы нӕ зонай, сел ӕрцыдис, куыдӕй бафтджен ис къухы, бафтджени къухы ӕви нӕ бафтджени, уый дӕр иу стыр дудгӕбон у. Уӕлдай бузныг сымахӕн, уӕлдай бузныг. Президент Гаглойты Алан мӕсӕлӕй загъта ӕдзард хӕстоны бинонтӕн ӕмӕ банысан кодта йӕ хъӕбатырдзинад, ӕхсар ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ йӕ ӕгӕрон уарзондзинад. Фидӕны фӕлтӕрты рухс фидӕны тыххӕй уый йӕ уд рауӕлдай кӕнгӕйӕ сӕххӕст кодта йӕ хӕстон хӕс, банысан кодта президент. Алан махӕй хистӕр уыди, фӕлӕ тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнӕм, тынг бирӕ лӕппутимӕ цымӕ сарт кодта. Абон тынг бирӕ лӕппутӕ Зӕджыхъӕуӕн Ирыстонӕн йӕ сӕгот фарсӕй дӕр ссыдысты, цӕмӕй мӕнӕ ӕфсымӕрты бинонты фарсмӕ балӕууой, мӕ йын хӕрзбон зӕгъой. Ӕвӕццӕгӕн ахӕм къуыри нӕ вӕййын байдайы. Ӕмӕ ахӕм мыггаг дӕр нал баззади кӕсы мыггагыл. Хъуысы хӕсты зынг нӕ сӕмбӕлдис. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕмӕн сӕ хъысмӕт афтӕ у мӕ кӕмфӕнды уӕззаудзинад куы вӕййын байдайы, ӕмбал бӕстӕты вӕччы сӕ фыццӕгтӕй сӕ иутӕ ирон адӕм, ирон лӕппутӕ уӕддӕр йӕ тӕккӕ сахары слӕууын байдайынц. Сыппӕрдӕсӕм аз ацы уӕззаудзинад куы райдыдта, уӕд фыццаг бонӕй Ирыстоны хъӕбултӕ ацыдысты. Бирӕ лӕппуты ныууагъта йӕ фӕстӕ тохы быдыры, Алан дӕр. Мӕ иуылдӕр уӕлахиздзинадимӕ куыд рыздӕхой, ахӕм арфӕ ракӕнӕд Хуыцау. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Зассеты Алан йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хӕстоныл цыд 51 азы. Баззад ын дыууӕ хъӕбулы. Ирыстоны адӕмы ӕмӕ йӕ чи зыдта, уыдон зӕрдӕйы Алан ӕнустӕм баззайдзӕн куыд иузӕрдион ӕмгар ӕмӕ ӕцӕг патриотӕй. Йӕ цард нывондӕн радта Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны цымыдистӕ бахъахъхъӕныны сӕрвӕлтау. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд. Дзырд цыд фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ паддзахадон арӕны режим фехалыны ӕмӕ хӕрзаудӕн фарстыты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, уавӕр у сабыр ӕмӕ стабилон. Иумиаг сисгӕ фӕстаг рӕстӕджы регистрацигонд ӕрцыд цыппар цауы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны уагӕвӕрд Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ кӕй фехӕлдтой, уый фӕдыл сӕ иуы ныхмӕ баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Я бы хотел отметить одно нарушение миссии наблюдателей Европейского Союза, патрулем миссии. Одно нарушение, предположительно нарушение представителем полиции Грузии, одно нарушение гражданином Грузии, который в настоящее время находится в следственном изоляторе в Республике Южная Осетия. Против него возбуждено уголовное дело и ведется разбирательство по его нарушению линии государственной границы. И одно нарушение беспилотным летательным аппаратом в районе населенного пункта Арцев. Грузинская сторона, как обычно, не подтверждает факт нарушения, но он зафиксирован средствами объективного контроля на территории республики, и тоже ведется расследование этого нарушения. Боны фӕткы сӕйраг фарстатӕй сӕ иу уыд Уисты хъӕуы Гуырдзыстоны полици цы пост сӕвӕрдта, уый айсын. Ацы фарст раразмӕгонд цӕуы алы фембӕлды дӕр. Мы требуем у грузинской стороны демонтажа этого полицейского поста и вывода его с территории Республики Южная Осетия. Не скажу, что есть какие-то серьезные продвижения в этом направлении, но понимание, взаимопонимание в вопросе все-таки, на мой взгляд, намечается. Мы очень надеемся, что в ближайшее время грузинская сторона поймет всю бессмысленность нахождения этого поста на территории Республики Южная Осетия, он будет снят и выведен. Хӕрзаудӕн фарстыты ӕхсӕн уыд донхӕры доны ифтонгады фарст дӕр. Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарст актуалон у дыууӕ бӕстӕйӕн дӕр. Вопрос, который интересует обе стороны. И, насколько мне известно, и по публикациям в средствах массовой информации, и по обращениям по горячей линии с грузинской стороны, мы знаем, что ведутся работы по благоустройству канала, который в большей своей части проходит по территории Грузии. Ну и по публикациям юго-осетинских средств массовой информации нам известно, что ведутся работы комитетом по мелиорации по благоустройству каналов, оросительных каналов с нашей стороны. Очень надеюсь, что и погода будет благоприятствовать в этом оросительном сезоне, и в этом оросительном сезоне мы сможем дать, обеспечить поливочной водой фермеров. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд уагъд ӕрцӕудзӕн 14 майы. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 8 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 6 градус хъарм. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 12 градус хъарм, ӕхсӕвы та 6 градус хъарм. Знауыры районы бонӕй 13 градус хъарм, ӕхсӕвы та 8 градус хъарм. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 15 градус хъарм, ӕхсӕвы та 10 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 14 градус хъарм, ӕхсӕвы та 8 градус хъарм. Сымах кастыстут информацион рауагъд «Абонмӕ», студийы Бязырты Стелла, ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.